Mento den Parlamento mes, pa locual ta un ruman di un parlamentario, actual parlamentario di Raiz, lider di fraccion Raiz, señora Misha Raymond, como e tin dos ruman, un cu ta traha den fractie medewerkers, pero awor e tin otro ruman cu ta wordo apunta den un funcion y un di e puntonan den e locual tabata e vacatura tabata ta e mester ta politico neutral. Como nos ta mira e desaroyo aki? Pasobra tin historia di Parlamento no a yega di facilmente nombra famia directo di un parlamentario den un funcion cardinal den Parlamento. Mi ta di acuerdo cu bo, esaki no ta algo usual. Mi ta kere pa esaki bo mester ta sea seca presidente di Parlamento cu tin cu splica bo con e procedura a bay of seca lider di Raiz pa splica bo con e procedura interno seca nan a bay. Mi por bisa bo cu como persona y como minister president m'a puntra si. Kon e por a bai asina? Mi a puntra na Departamento di Rekurso Humano, mi a puntra na presidente di Parlamento, mi a puntra na lider di di Partido Raiz i mi ta pendiente di nan kontestanan. Presidente di Parlamento a kontestá mi si mesora, el a duna mi un indikashon kon e kos a bai, ku e prosedura a bai hopi den man di e parlamentarionan mes, des di lidernan di frakshon, nan tabata ta den e seleksie komesi, varios Nan tabata tin varios vakatura, anto asina nan a yena e vakaturanan. Desde di kuma drenta den gobièrnu, un di e metanan ta pa nos fortifiká nos kolegionan haltu di estado, independisá nan mas tantu ku ta posibel. Nos a mi tin un komishon ku ta trahando riba esei, Commissie Versterking Democratisch Bestel, por bo wak tambe den e jaarverslagennan ku mi ta traha tur aña. Desde 2018 ku nos a kuminsá, nos a logra independisá Raad van Advies, esei ta kla kaba, esei ke men ku nan ta hire and fire. Gobierno no tin un rol mas eyden. Nos ta trahando cu Contraloria General, Algemene Rekenkamer, e siguiente pa bay over na independisacion y despues Parlamento tambe. E ora nan tin full e maneho completamente den nan man. E no ta asina ainda na Parlamento, no, e tin cu pasa via Departamento di Recurso Humano, pero mirando cu esey ta nos meta, nos ta laga, nos ta actua mane cu nan ta independisa y nos ta laga tur esaki den nan man. Mi ta spera Parlamento por carga e responsabilidad aki tambe awo y den futuro ora cu nos independisa. Pero esaki ta algo bo tin cu puntra Presidente di Parlamento y lider di Raiz. Minister Presidente ta aproba of kisas lamenta si cu e decision a wordo tuma toch pa apunta e persona aki? No, bo sa, pa mi ta honesto, bo tin cu haya e argumentonan. Presidente di Parlamento a splica mi con e cos a bay. El a bisa mi cu no tabatin hopi candidato, e persona aki ta esun adecua. Pero esei mi ta kere e ta na nan pa nan defendé. Ami no ta esun ku ta bai defendé ni kritiká esei awor aki nan, tanten ku mi no tin tur informashon.